Boti ma jo di hamuna hulahula nami Sitorus, asa tepat waktu songon tonggo rajanta i nangkin hamu paate. Sada silompa gadong, dua silompa pudi ma raja nami, nang na mangorui sangapmuna. Pamerengta tu partingkian, molo sahalak pe hamu angka na uli tu hami pargellengonmu, na sude ma roha ni raja i pasahathon ate. Gabe ma jala horas, jala pangidoan nami paduahalion. Ise ma na mangampehon ulos, i ma raja nami mangalian. Asa tabereng tu partingkian ate. Wah, siboboti ma, mantap kau. Gabe, amang boru. Olo, asa marsitangitangian hita. Didok roha nami, andorang so sahat tu hami parjolo, hupasahat hami ma jo partingkian on tu tulang nami Gultom dohot Manurung. Asa marsoara, jala lean hamu hata pasupasu tu angka pahompu beremu tulang. Jumolo ma hita mandok mauliate ma, mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala diiringiring jala diramoti do hita. Boi hita rap udur mamereng hinan manjumolo dialap Tuhanta na bertang di jolonta sadari on. I ma na naeng boanonna sadari on tu alaman parsatongkinan i. Mangido hami tu Amanta Debata pardenggan basa i. Sai anggiat ma tutu ibana boi hundul di siamun ni Amanta Debata pardenggan basa i. Di hamuna saluhutna pahompu nami, songon i nang namboru nami. Mangido hami tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu hamu diiringiring Amanta Debata jala dirongani Tuhan. Manang na tu dia pe hamu angka mangalangka, sai ditambai ma hamu angka pagana lomak tamba ni ngarong i. Songon i ma molo sian hami Gultom, tolu do ulos, i ma nang songon hiataan martonggo raja i. Dipasahat hami ma tu hamu, hamu ma pajojothon. Gabe, gabe, Ompung, gabe. Sititik main. Sititik main na sompa, pulang-pulang pangarahutna. Songon i pe hata na boi pasahat hami tu hamuna angka pahompu nami dohot ibebere nami. Sai Amanta Debata ma na mandongani hamuna saluhutna ma. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat di bagasan sadari on adat na gok pasahat hamuna tu tulangmuna saluhutna, tu tulang hulahulamuna di bagasan sadari on, sai Amanta Debata ma na mandongani hamuna dohot mangiringiring hamuna. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami tulang Gultom. I nama tulang nami Manurung. Tulang nami Manurung. Oh. Dari Punguan Sarimatua. Hami sian tulang rorobot Manurung. Mandok tu hami marhabot ni roha. Kita di parlauli. Sehat. Sai songgop do roha. Isi binoto kadar, lap marjolo. Pas binoto suhut hita baru sehat-sehat dope. Isi tensina pe nga tibu, alai dijamin do na boi vaksin ate. Lah, alani ma. Alai rap pe songon i. Jadi, na uli na denggan do na binahen ni Debata tu hita ate. Di keluarga. Pala loja be jatuh tu pudi mamingkiri, boasa alani aha. Di joloan on ma, tarlumobi ma tu bere baoa na tolu halak nai. Ya. Asal marbinege Amanta Debata, di taon 2022 on nian, adong ma hamu na dapot rongkap. Asa adong singkat ni inumta on tu joloan ni ari on, silas ni roha ate. I ma pangidoan nami sian tulang rorobot Manurung. Jadi tu hamu keluarga Siahaan, nangkin di na parjojomuna i nga masuk hami. Ai pasahat hami tu hamu parbue pir. Pir ma pangko, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna sude, pomparan ni Siahaan dohot boruna. Luju-luju ma nang pansamotan. Tangkas do dibereng hami, ndang dipasombu hamu halak on di na marsiahonon on, na marhahamaranggi hamu. Renta do hamu sude dison. Alani dohonon nami ma, balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimuna ma sude pomparan ni Siahaan gabe, ala tangkas do dibereng hami masipaolo-oloan. I ma hata jo sian hami. Mauliate, tulang rorobot Manurung, mauliate ma. Mauliate ma. Jadi annon sian hami tulang rorobot Manurung, sada ma ulos sipasahaton nami. Jadi tulang. Mauliate tulang. Jadi annon sahat tu boru, bere, ibebere sahata ma hamu. Boru, bere, ibebere. Boha, gabe jala horas ma. Mauliate. Sonari pasahat hami ma tu punguan ni Sitorus. Di ho ibotongku na burju, ro do hami sian punguan ni Sitorus. I ma ala jumolo jala Tuhanta lae on. Ito, torop do i ma dison, alai tangkas diboto i do, na bodari adong do ulaonta. Jala pos do rohanami angka tangiang ni angka donganta. Tongtong do na mandongani ito, anggiat tu angka ari na mangihut, Tuhan tongtong na mangaramoti. Jadi alai otik do na partingkian ala ni waktu na adong. Jadi dison adong do anggaran dasarta ito. Hita do mambahen i. Pasahat ma laengku. Sititik ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe anggaran dasar na naeng pasahaton nami, Tuhanta ma na mambahen pasu-pasuna. I ma tutu. Songon i ma sian punguan, mauliate. Boha, las ina ma sian dongan tubu na di huta on. Ina ma, mauliate ma di hita, mauliate Tuhanta. Alai ala dison do hamu angka amongku, abangku, hupasahat ma asa hamu ma na pasahathon hata tu parbereonta. Mauliate. Dolok Aji Sarimatua, di hamu amangboru nami, hami hula-hula muna Sitorus, songon i nang tulang nami Gultom dohot Manurung, songon i nang punguan Sitorus. Nga sahat hami tu ni ala muna on, nga pasahat hami nangkin parbue pir dohot eme na marunduk. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansamotan. Pir ma tondi muna saluhutna amangboru nami, luju-luju ma nang pansamotan. Songon i nang eme na marunduk, asa eme ni Sitambatua ma parlima ni Siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma hamu saluhutna amangboru di parorot. Songon i ma hami sian hula-hula Sitorus, las do roha nami di ulaon parsarimatua ni amangboru nami. Alai hubereng hami hamu na mardongan tubu, las roha nami, denggan dipature hamu ulaon ni amangboru na sarimatua on. Asa dohonon ma, sai tamba ma di hamu angka hasadaon. Asa balintang pagabe ma tumandangkon sitadoan. Ari muna do gabe na marhahamaranggi, ai nga denggan hubereng hami marsipaolo-oloan. I ma tutu. Jadi songon i ma tu ho namboru, dison ro do hami angka hula-hulam, songon i nang tulangta Gultom dohot Manurung, songon i nang angka punguan. Jadi ho namboru, sabar ma ho, nga songon i partingkian on. Pasahat ma tu sude angka na di holsoan i. Gogoi martangiang asa dipasu-pasu Tuhan i, dilehon ho gogo asa margogo sude di na laho mangadopi on dohot parngoluon angka bere nami. Sian hami hula-hula muna, tangiang nami di ho namboru. Sai sehat ma ho, ganjang umurmu. Martamba-tamba ma di ho las ni roha dohot pasu-pasu tu jolo ni ari on. Asa dohonon ma, andor haduku ma tongtong di lombu, andor hatiti tongtong di horbo. Nang saur matua ma namborungku ma mirip abu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i tu angka bere nami, ia hamu bere nami na tulang, tes dohot angka bere nami. Las roha nami, jadi do pangidoan nami tu hamu, amangborungkon na burju on, ingkon dihuthut hamu do na burju na ate. Jala pangidoan nami tu hamu saluhutna, ingkon dos roha ma, situngkol-tungkolan hamu. Asa dapot di hamu songon na nidok ni natuatua i, balintang pagabe. I do pangidoan nami tu hamu angka bere nami dohot angka bere nami. Jala di hamu angka na so dapot angka hubereng nian na boi, pantas markeluarga, sasi baru di bara, asa mangkilat ma na sian na dao, manjou sian jorok angka sirongkap ni tondi ni suhut na angka bere nami. asa dapot na niluluan, jumpang na nijalahan, saluhut ma hamu angka pinompar ni namboru nami on. Jadi amangboru, dison adong hupatupa hami ulos, sude ma hamu dapotan. Opat ate pinompar ni namboru on. Olo, tolu anak sada boru. Jadi opat, sada ma tu pahompu. Lima. Nangkok ma tu amangboru na marhahamaranggi. Onom. Sada ma tu ibotona. Ibotona. Pitu, atau songon i ma amangboru ate. Jadi tanami ma, tortor nami ma amangboru ate. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Hami horong ni hulahula saluhut tulang naeng pasahathon ulos ma tu saluhutna angka pinompar ni amangboru on. Baen hamu ma musik na hombar tusi.